Tangte kardom, arni kangsam kardom kadokave aphan tame neli pin pen pajirlo. Neli men Napoleon Terang, lapen neli non kedobom adim lake Langpher, Dolong Kamaji, IT alongsi do. Lapen non neli nanglitum aphan paklang ponji pu achisi ke abangke non kedobom mate non nangkeleji achiklo Jangmi achiklo niphai sirkep arni MLA election aphuthak lamthe thetheni neli ladak arat atum aphan lapen kulat along kedobom animarli atum aphan punon mate lapu korte atum aphan punon tame neli lamthe thetheni neli arju ponji laso election aphuthak lapen kedamtang apor an alanglitum kopi pisi akerap kelong ponlo ma lapen non kerap kelong ponpelang atum mate ajahak atum akerap kelong lelang atum pusitame non kevangjilang aphrang alanglitum kedobom sorkar along non puthot ako chehai thu pulote mate sorkar akimi le vangthu pusitame alanglitum kopisi akachiningri pon kepadoji ma labangso aphuthak le ilitum dak arat atum pen, Langpher arat atum pen ilitum lamthe chini pon-ik lonang mate neli non arju ponpo, nanglitum ta nanglangdun ikpo. Tangte nanglitum non la BJP sorkar kedobom a BJP sorkar ahin pen kopi pi ason ma ni kelong pon tangte? Orunodoi tangho hai ta longlelang. Keron ahem pen. Keron ahem ta la non le ton lo, town committee pine pine ahem la cholang kelong iki. Ave. Ration card ta dolo mani? Ne ration card abang aphrang pen ta dolo. Tangte non la nangli ningkan ingkoi an dak ko ladak la aphan aso kedo asar nung avelang, lasi non la kedobom sorkar aphan non kevangjilang apor ahut puthot nangkehai thulo pote nangli kopilo chomang ponji kachiningri ponji pen. La asar nung apa ningkan pen nangli kachiningri pon ko. Kedo kelang adim asar nung de mati. Asar nung de bonai te, nangtingki te, mesen po, alam. Eno nelitum ke arni, arve, yang bang ta chingtang nang. Non ke asar nung de, ang bonai pi nangtingki te, nelitum ta, kedo ta sap oke. Kedo mesen po. Alam. Kedobom sorkar punon tame laso ahin pen pini chojor chelang asong mate nanglitum aphan kopine ason akerap pi pajir ponlo mati? Ave. Ave. Pajir pi. Orunodoi ta long-un-e, PM Kisan ta long-un-e, ajak ta long-un-e. Ration card ke ente ni? Ration card ke do. Ration card abang mate do di? Do, do. Ente PM Kisan ta lahai abang ta longdunde? Long-un-e. Oh. Tangte, non la kedamtang apor ahut la puson akerap nanglitum long ponpelang pulo. Tame non la non kevangji achiklo tarik sirkep arni ke kilik MLA election abang mate dolo. Mate na, non kedopo. Lasi labangso election along majok aparty le hai pu tame nangli kopilo choham ponji ke kechengsi ke. Nangli non la kedobom ningkan thomkep lo nangli labangso kulat along kedo. Mate ladak la hithi rui pen nangli laso ahithi along nangkangni aphan achojor. Nangli pine ason achohang pon doma mate ason chopu ponji ma sorkar aphan. Lason api pon nang kami. Lang ahin pen nangrap te pusi dun-e. Ningkan samlo. Kopi ason lo chohang ponji ke kechengsi ke. Non la asar nung ta nangli kulat along abang ave, nangli si tarpaulin abang achilim lok chot lang. Lapuson si kethirthip ahem nangli chohang pon padoma? Ave. Ave di. Ante nangli non laso asorkar non puthot ako BJP chehai thu noi mate akimi sorkar le hai thu pu tame nangli kopilo kehang ponji ke kechengsi ke? Ini jalo pini. Kopi to panang pini de. La nangli akulat avelang, asar nung avelang, lasi. Avelang. Nangli kechengsi ke akulat jongsi asar nung ahem kedo abang dolo pute asar nung kedo akulat dolo pulote nangli non ason tarpaulin lahai abang chihing jok plot po. Lasi nangli labang tong kachohang ponji ma mate kopi abang lo chohang ponji akaprek akerap abang lo? Ajat nangrap ta chok pini dite. Chethan ik tha? Bothong Tokbi. Ha? Bothong Tokbi. Bothong Tokbi. Tangte nangli rong abang ke? Khermangso. Khermangso. Tangte nangli non kedobom a BJP sorkar along pen akerap kopi pilo nangli kelong pon, keron ahem punon mate hemso punon, kopi pilo erap kelong pon non? Song ya, ta longri dunde ta nang ke, ke hemprek dunde ta nang mati ya, ta longri, pasang man ke ya. Tovar mata nanglele lang apan ya. To, koson kopi atovar abang lo? Nang ke lapu emethang, pu emethang si chihut pon atovar ya. Rabis ta na thok ke lapu arve jangje hati down ko. Arve jang hote down lo ya lo bang. Tangte non la Bolero pickup pen nanglitum ahithi mate hithi rui pen ephong ke vangveklo bo ladak abang ke. Vanglo tame arve jangje hote vangpo. Arve janglo pute vangveklo. Non ta arve keplak ke hem de de ke. Tovar ke keme pen ajoksi Bolero pickup nanglitum kevan nanglo ma, mate tovar keme pen ajoksi nangtum Tovar keme pen ajok lo. Tovar keme ajok lo. Ke non ta arve jang pute ta hem an le de deng an ko. Tangte non kedobom asorkar mate non MLA election non ke April achiklo nangkelelo, tarik abang ke sirkep arni lo. Lasi non labangso asorkar thotsi ako puthot BJP asorkar thotsi dak dothulang pulote nanglitum tovar si kehang ponji pu jalo ma? Tovar si nangkok ya. Kachelat bithang. Kesung ke ya tovar pina ke. Kesung le pini ta tovar si dorkar mati. Baba, choro den te. Tangte, non abang ke ilitum dak la weekly market along anjolo, mate hithi rui pen ephong market along anjolo, Longkamaji along, mate Langpher ahavar along. Lasi, non abang ke jo pu nimarli atum aphan theklonglo amatsi dak laso pick up Bolero along do ma, lamthe isi bak arju pon nangpo. Amatsi neli bang dak sa ingko si cameraman pu nangli nangtha. Pani, tangte to na kechengsi nanglimen lapen nangli konatsi do ma labang chethan ik tha. Nanglimen abang ni? Sima Terang. Nangli rong non kedobom ke? Dongkeklangso. Tangte nangli non pini ason sonsi kedamtang apor sami ladak la hithi rui pen adim along, hithi along nangli vangver ma nanglitum hana chonam aphan puna ason son puna aphan. Hadak pen ladak an nanglitum kevang kaita laso Bolero pickup pen to nanglitum vang ikverlo ma? Tovar koson ani hapu an ke mesen ma? Mesen. Kosonlo ante mesen pulote nanglitum Bolero pickup pen kevang-i aphi ke. Non ason bus chelengplot tang, auto chelengplot koson ja kali mani? Lahai gari chole kedam un ke. Kedam un hedi. Ante ni nanglitum non la kedobom asorkar mate BJP asorkar along pen kopi pi akerap si nanglitum non kelong ponlo? Non ason sonsi keron ahem punon, Orunodoi punon, mate PM Kisan punon, mate ration card punon, pi pi si nanglitum long ponlo ni? Kelong tangpo ba? Orunodoi si jang jang long ke ba jang long. Anke PM Kisan ke ni? Hai ke longdunlang de. Longdunlang. Hai ke long lo. Ini ke lapu apply dunlo ma, alu chejok dunlo ma, PM Kisan ke? Chejok dundelang di. Tangte keron ahem abang ke ni? Keron ahem adhek pen long, nelitum ke longdunlang. Nanglitum abang longdundelang di. Adhek pen long. Tangte nanglitum BJP asorkar aphan loksi kedamtang apor an pen ta ning achethip pen tong vote abang, ador keso vote abang nanglitum kipi pen chopahai dunlok ma? Mate akaprek party aphan nanglitum ning chethip ponlo? Kedamtang apor an ta. Kopi ha? BJP nathusi jokdunbom di. Tangte non la nangli ration card abang ke dolo ma ni? Dolo. Ante non nangli kelongle abang ke PM Kisan abang lapen keron ahem abang nangli longlelang. Tangte non la kedobom Jok jokdunlo, koson nangli nanglele ni. Non la kedobom asorkar atum non puthot ako nangchehai thudet mate akaprek asorkar akimi le vang pusitame non la nanglitum ahemtun mate nanglitum arong along ajahak kelongle ason dolang PM Kisan punon mate keron ahem punon lahai tame chohang ponpo pu tong pupo ma mate ning kredo nangpiponvekpo pu tong nangli puponpo ni? La aman ke neli kachinidundedet la, ne pine ke puke piji ke he. Tapi ne piji ne. Tangte non ilitum Sakor Hithi along jo ladak la medical shop do, mate pharmacy, ladak alangli ahin pen sami ilitum arju pon-ik lonang, alanglitum ador keso ahut, mate alangli ador keso ahut komat aphansi keponji ma, mate alangli kemang, mate aning kachingsam komat aphansi kepo ma, labangso alang kene ilitum arju pon-ik lonang, laso party aphansi mon kerang jilang aphan kepaklang ponji ma, laso aphuthak le ilitum arju pon-ik lonang te. Tangte camera person aphan nangli nang ini. Oh, আপোনাক এষাৰ কথা সোধোঁ। আপুনি প্ৰথমত আপোনাৰ পৰিচয়টো দিবচোন বাৰু। মই গৌৰী শংকৰ। গৌৰী শংকৰ। আৰু আপুনি ইয়াত মানে Karbi বজাৰত বা চাংখৰ মাৰ্কেটত আপুনি কিমান বছৰৰ পৰা ইয়াত ফাৰ্মাচিষ্ট কাম কৰে? 25 বছৰ, 24-25 বছৰমান। 24-25 বছৰ ন? তেতিয়াহ'লে আগতে মাৰ্কেটত আছিলে এইটো দোকান। এবাৰ MLA ইলেকশ্যনত যি এইটো অহা মাহত হ'ব, এপ্ৰিল 9 তাৰিখে, সেইটো MLA ইলেকশ্যনৰ সময়ত আপুনি মানে আপোনাৰ মনৰ পৰা কোনটো পাৰ্টিক আপুনি বিচাৰিছে যে এইটোৱে আকৌ উঠি আহিব বুলি পিনে? কংগ্ৰেছ, BJP সেইটো বা মোৰ কোৱা কেনেকা ক'ম যে কোন পাৰ্টিক মই, চব পাৰ্টিয়ে ভাল, চব কেণ্ডিডেটে ভাল। কাকনো বেয়া ক'ম? বেয়া ক'বলগীয়া মোৰ তাত নাই এতিয়া একো। যি যি চৰকাৰে আঁচনি দিছে, সেইবোৰ চবখিনি আঁচনি আপোনালোকে পাইছেনে বাৰু? পাওঁ। পাইছে? পাওঁ। কি কি পাইছে বাৰু? আপুনি হিচাপ দিব পাৰিবনে? তো দিব নোৱাৰোঁ। চৰকাৰৰ দিয়া আঁচনিটো আমি পোৱা মতে ধৰক চৰকাৰী ঘৰো দিছে, GST আছে, আৰু অৰুণোদয় বহুতখিনি পাইছে। তেনেহ'লে PMAYG এইবোৰ ঘৰ কিবা কিবি পাইছেনে আপোনালোকে? পাইছোঁ, পাইছোঁ, পাইছোঁ। পাইছে ন? পাইছোঁ। তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ ঘৰৰ পৰা বা আপোনাৰ পুতেক বা জীয়েক হওক, সিহঁতৰ মাজত কোনোবা আপোনালোকে মানে চাকৰি পাইছেনে বাৰু BJPৰ শাসনৰ সময়ত? এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। ভেঞ্চাৰ স্কুলত আছে মোৰ ল'ৰা। ভেঞ্চাৰ স্কুলত। এনেকুৱাই ন? তেতিয়াহ'লে আপুনি নতুন চেহেৰা দেখিব বিচাৰেনে বাৰু? চৰকাৰেতো ধৰক আমাক যিটো সুবিধা দি আছে, ঠিকে দি আছে। আৰু সেইটো ক'লেনো কি ক'ম? এতিয়া আপুনি, তাৰমানে আপোনাৰ পিনৰ পৰা এইটো এটা অপিনিয়ন বা প্ৰতিনিধি বুলি কয় ন? এইটো আপুনি মানে খুলি পিনে ক'ব বিচাৰেনে যে কোনটো পাৰ্টি মই ভাল পাওঁ বুলি? ভাল পোৱাটো কি ক'ম, আমাক যিমান সুবিধা দিয়ে চবতো ৰাইজৰ কাৰণে চৰকাৰে কাম কৰিয়ে দি আছে। মোৰ ব্যক্তিগত কোনোতো অপিনিয়ন নাই নহয় যে মোৰ কাৰণে দি আছে। ৰাস্তা পদূলি বনাই আছে চৰকাৰ, চবৰ কাৰণে কৰি আছে। হস্পিটেল হওক, যি হওক, চবখিনি সুবিধা চবে পাই আছে। আৰু কি ক'ম? এতিয়া দেশত, আমাৰ ভাৰত দেশত মানে হাহাকাৰ হৈ আছে গেছৰ কাৰণৰ পৰা। এতিয়া গেছ চিলিণ্ডাৰ দাম বাঢ়িছে, লগতে এতিয়া পেট্ৰলৰ দামো বাঢ়িবলৈ লৈছে। প্ৰব্লেম হ'লে এইটোৰ বিষয়ত আপুনি কি ক'ব বাৰু? এই বিষয়তো মোৰ গাড়ী চাড়ী নাই, বোলে ক'ব নোৱাৰিম মই। পেট্ৰলৰ বিষয়ে, গেছটো পাই আছোঁ। গেছৰ অলপ হাহাকাৰ আছে, নাই বুলি নকওঁ। এতিয়া দাম বঢ়াৰ ওপৰত আপুনি কি ক'ব খোজে? কিনো ক'ম, এতিয়া বিদেশতো কাজিয়া লাগিছে, কিবা লাগিছে, ঝামেলা হৈছে, অকণমান বাঢ়িবই দাম। সেইটোৱে কথা। তাৰ বিষয়েতো আৰু ক'বলগীয়া নাই মোৰ। Nuthu theklong lo, alangli hana chonam aphansi kevang bon, ilitum arjupon iklo na alangli ahin pen tame alangli ador keso avote kipidun komat pen, kipidun pen komat aphansi kachepahai dun pulo ma mate lapu le nangchethan thu tame alangli ni sing sama party komat aphan ma lapen alangli sorkar non kedobom sorkar ahin pen kopi pisi kelong ponlo ma. Labangso alamsi ilitum arjupon iklo na. Oni keding si ke nangli men nangchethan ik tha ya. Jelina Singarpi. Tangte nangli rong ke konat lo nini? Non ningting ke Tongjo Kathar. Tongjo Kathar di. Tangte non la kedobom a BJP sorkar ahin pen kopi pisi nanglitum kelong ponlo ni, keron ahem punon, mate hemso punon, Orunodoi, PM Kisan. Kadokave ta long-et ma ni? Itum ta chelong kedo, kedo chelang atum aphansi atum kedo lo ma, kepo lo ma, lapen alanglitum sorkar kedo long pon ma long ponpe ma, lahai alamthe aning alamthe chini pon-et pen aphi non pini neli nanglitum aphan pini aphan ke lapu-ansi neli birta nangvanpi thekchotlo, lasi neli ahin pen lapu-ansi neli birta kebik chotlo.